Паян Шупашкарта чӑвашсен пӗрремӗш олимпиецне Ардалион Игнатьева халалласа асӑну хӑми уҫӑлчӗ. Президент бульварӗнчи вӑл пурӑннӑ ҫурт умне унӑн тӑванӗсем, вӗренекенӗсем тата ӑна пӗлекенсемпе хисеплекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Хӑйӗн пӗтӗм пурнӑҫне Ардалион Игнатьев спорта халалланӑ. Чӑвашсен пӗрремӗш олимпиецӗ, Европа чемпионӗ, СССР спортӑн тава тивӗҫлӗ мастерӗ. Тӗлӗнмелле пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Ардалион Васильевич Игнатьев вӑл пӗрремӗш призер Олимпиады, чӑвашсенчен пӗрремӗш. Вӑл, наверное, Олимпиадӑна ҫул уҫнӑ пӗтӗм чӑваш спортсменӗсем валли. И унӑн питӗ нумай ученикӗсем, питӗ нумай тусӗсем пулнӑ. Унпа пӗрле спортпа заниматься тунӑ. И пурте ӑна питӗ тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Вӑл питӗ пысӑк, вӑйлӑ спортсмен пулнӑ. Ҫакӑнпа мемориальный доска ӗнтӗ уҫӑлнӑ ҫакӑнта. Эпӗ унпа кинте ӗнтӗ ытти спортсменсене те пирӗн халалласа уҫмалла. 20 ҫултах Ардалион Игнатьев 400 метр чупассипе республика чемпионӗ пулса тӑрать. СССР чемпионачӗсенче 16 хут ылтӑн медале тивӗҫнӗ вӑл. Пуринчен ытла вара Ардалион Игнатьев кунта пухӑннисемшӗн ырӑ ҫын, шанчӑклӑ юлташ, ӑста вӗрентекен пек асра юлнӑ. Ардалион Васильевич вӑл килте те, ӗҫре те питӗ ҫине тӑрса япалана тӗплӗ тума тӑрӑшнӑ. И вот спортра та, если те ҫавӑн пек тӗплӗн ҫине тӑрса чупман пулсан, тӑрӑшман пулсассӑн спортсмен пулаймасть вӗт. Пултаруллӑ ҫынсем ҫине пӑхсан эпир мухтанатпӑр, хавхаланатпӑр, вӗсем пекех маттур пулма тӑрӑшатпӑр, тет унӑн тусӗ тата асӑну хӑми авторӗ Петр Пупин. Ардалион Васильевичпа эпир питӗ туслӑ пулса, эп вӗсем патне хӑнара та питӗ нумайччен пулса, чылай-чылай пулса, Нинапа питӗ кӑмӑллӑн кӗтсе илетчӗ яланах. Вот. Ардалион Васильевич вӑл питӗ ырӑ кӑмӑллӑ ҫын, шанчӑклӑ юлташ маншӑн питӗ ырӑ кӑмӑллӑ, шанчӑклӑ юлташ. Вот ҫавӑнпа та эп ку хисеп хӑмипе, унӑн сӑнарӗпе питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗм. Наверное, унӑн самый ученикӗ. Эп унӑн халь те савӑнап, мухтанап, что эп манча пуҫланӑ, эп манча пӗтернӗ. Мӗншӗн тесен унта эп ҫитӗм мастер спорта международный классы, тӗнче спорт мастерӗ теҫҫӗ. И ман чӑваш рекорчӗ уже 31-мӗш ҫул тӑрать. Это уже Ардалион Васильевичӑн ӗҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.